Skangther ro bo YouTube channel nai ye tongmani bo panda no khaphang khakchangmo hambai riphi ou, akhe tre waiha nung no bo YouTube channel wo phai kaham risa ou. Akhe tini ni khupo the thainoi chung khnalai na, abo khe bo le poila wo chung khnalai na Israel haktor ni kautma wo. Israel haktor ni doli ktorther Jerusalem wo bo laithanaima wo krungnoi zaga wo boma peh ye bosi 60naima ni klapsa keha thoi ha. Akhe boro wo tre ksa ongnaima pho no tong ou. Ksa ongnai rao khe joma khrouh 22. Bo sa brouh ksa ong ha. Bo krungnoi zaga wo boma peh thing yo. Akhe bo pehmo rao khe ba le mtui mtui zaga wo hing khe bo khe Givat Shaul hing yagnaima nching yo Jerusalem, Israel ni doli ktorther, abo hahsoingmo aboro wo krungha peh ou. Aro pehmo khe ba le phuaing ni daing sningma wo, 7 AM wo. Akhe tre krungha wo khe ba le uchih ha pehphi ou, abo zaga ni mmung khe Ramot Junction hing ou, bo pho no Jerusalem wo hahsoingnangmo lama ktor no. Khe ro pehmo khe ba le daing sning kchar wo khe ye phuaing ni ro wo peh ou. Akhe bo Jerusalem bai bo Israel ni kautma wo ro wo gondogol ongmo ro phehlaimo le chung nai ha sing khe, bo le je Christian ong ye tongnai rao le kaham khe ye si nai, brao ni sasro kthar hing ye Bible wo soi ye tongmo deing yo, akhe ro wo le skang, skang juk juk nching yo phehlai samo zaga, akhe se ro le ong ou. Himba abo no mungthaohphi ya ye tini krung ye pho no ro wo le phehlai ye tong, akhe bo phehlaimo ma le tini aro ni haktor aroi bai, jang jang haktor wo pho no phehlaimo tong ou, abo dei khe se ong ye tong ou. Akhe abo ni bsing yo bo Jerusalem khe Israel ni haktor ni bsing yo doli ktorther ongmo zaga, hing khe boro wo no brouh pho no bang ou, akhe ro wo pho no phehlaimo zaga, hing khe ake nching yo manoi tongmo boro no seihlai yagmo, akhe ha pho no ha kcham no hing sna, abo dei khe mo bo panda ro wo seihlai yagmo besi bo bang ou, akhe phehlaima pho no ro wo bang ou. Abo dei khe ong bo ye de ong ha si ya, ro wo krungnoi zaga wo boma peh ri yag ye, brouh keha le thoi ha, akhe tre khrouh 22 khe bo le ksa no ong ha. Himba bo akhe peh rinai rao bro zaga nching yo brao akhe chá ya ongphi ye bro zaga ni brouh bodeima khe peh ri tong, abo taoh wo krung ri ye sikhouh ya khou, akhe sa ya khou, abo dei khe khupo kasa ye phai ou. Akhe bo peh ri yagmo le phuaing ni daing sning bai daing sning kchar wo, hing khe bo peh rinai rao le aro ni authority, aro ni tre, Jerusalem ni police, Israel ni police commissioner bung sakhlaimo dei ong ha sing khe, bung nai ye samo dei sing khe, khupo kasa ye phaimo dei khe bo se, bo le krungnoi zaga wo peh ri yagmo mi, bo le skang ching yo keha choung ye keha zai khe ye, zai khe sao ye, choung sao ye bo le peh ri yagmo ma se, are hing ye sa ou. Akhe bo ma peh ri yagmo khe ba le aro wo tre peh rinai pho no mai se ya, akhe abo pehmo zaga wo thanng ye uchih ha nai phi ba aro tre pehnaima manoi gbangma no mai ya ha hing ye sa ou. Akhe abo pehnaima rao khe ba le aro pehmo ni samo no tong ou, akhe tre peh singmo mai singmo pho no tong ha, himba mai sing yama boro tong ou hing sa ou. Akhe bo le brekhe peh ri ya mi hing khe brao aro nching yo nuhkhouhmo khe ba le, abo pehnaima khe kchal wo tong ye, akhe aro nching yo tre sakchal te tong ye mobile bai khe seh ye abo control khemo dei no ong ha, abo dei khe se mobile bai peh ri yagmo ja se hing ye brao sakhlai ye khnari phi ou. Akhe bodei khe se tini yo Israel ni, Israel haktor ni Jerusalem doli ktorther ro, krungnoi zaga wo boma pehmo le chrai bosi 60naima keha thoi ha, khe tre khrouh 22 boro khe bo le ksa no ong ha. Bodei khe se khupo kasa ye phai ou. Akhe phai di, taoh wo le tre the khupo chung khnalai nai. Bo khe ba le bo mdu sal ni phuaing ni daing 9 minute khe ba le 12 phuaing ni boro wo ni kautma se. Boro wo India ni keha khakamo de hingnai, akhe keha kha kanaima kau de hing nai, akhe keha zala kanaima de hing nai, bodei ma India ni samung tangkhouhmo, India buskang haba kamo ma wo bodei khe ye ongsa ye phai ou. Abo khe bo le maja hing khe bo laithanai yo video rao wo ang sapaimo sei, abo khe bo le India pho keha Agni series hing yag ou. Bo khe ba le ballistic missile sei, bo intermediate range ballistic missile hing yag ou, bo khe Agni 3. Bo khe ba le India haktor wo tong ye ro, India haktor nching yo tre Pakistan de hing di, akhe Burma de hing di, China de hing di, abo dei yo kau souhmaimo slái ktor de hinai boma ktor boma se. Abo ma bo laithanai bdu sal ni phuaing ni 9:12 AM wo bo kaukhouh ha, khe bo kaukhouh ye no abo tini kaukhouhmo pehmo, akhe je brao choungmo dei khe ongmo abo pura ong ha hing ye abo dei khe khupo kasa ye phai ou. Akhe bo kaukhouhmo zaga khe ba le Abdul Kalam hing yagmo, bo kaukhouhthai tingthai bo jama no hingphi sna, bo zaga ni mmung Abdul Kalam Bongkul wo se ro nching yo se kau ou, bo tongmo zaga khe ba le Odisha nching yo, Odisha ha wo nching yo ni keha zaga Bongkul Abdul Kalam hing yagmo mungphamo, aboro nching yo se bo Agni 3 bo le kaukhouh ou. Bo khe ba le taoh sa ye thanngmo India haktor tong ye tre krung haktor rao pho no kausouhmo ma abo dei khe se. Akhe bo kaukhouhmo zaga khe bro nching yo brekhe kauphi abo control khemo ma abo ma pho no tini yo Defence Research Development Organisation, DRDO, brao sakhouh ye khnari kha ha. Abo khe ba le launch pad number 4 nching yo se kaukhouh hing ye sa ou. Akhe bo joto suh kaukhouhmo mungha disturb ong ya, akhe tre mai nai, hamyama kroimai bai kheno kaham kheno kaukhouh ye hoihmai ha, akhe successful no ong ha hing ye brao sakhlai ou, bodei kheno khupo kasa ye phai ou. Bo India ni keha haktor tong ye tre keha kaukhouhmaimo, bo khe ba le bo ballistic missile bo khe test khemo ma brao pura no ong ha hing ye sakhlai ou. Ong khe bo panda wo chung khe ba le tma kha kanma de, akhe kha kathaih ye khe tongma de, kha achouh khe chini India haktor pho bodei ma manoi kto kto akhe atiyar kaham kaham no mai ha hing ye chung pho kha kasingmaimo lama le keha tong ou. Khe nrao nai tongmo ni bo panda wo khakchang ou, tini ni khupo le bo sa nong ha. Tre buskang video wo chung uchih ha malai phi nai, abo ni kathaohmo wo ang nang no kauma kchai ruhphi ou. Taoh krung ri ye nrao bo channel no subscribe khe ya khong khe, uaingsouh ye subscribe khe di, akhe nrao no ma kabu ruhphi ou, uaingsouh ye share pho no khe khruhlai di hing ye.